Guys, it's your girl Pleasure, always here to bring you pleasurable news on this our ogbonge channel, Naija Gist Lovers. Okay guys, abeg, as una dey listen, una help me subscribe, follow, like and comment so that you go dey get our updates dem one by follow. One of the happenings wey dey happen, like, one lady don come shout, like, write plenty things about Regina Nwoko or Regina Daniels as we popular know her, the mother and the husband, Prince Ned Nwoko. Like, she come out talk say she feel like slapping Regina Daniels mother and her husband, Ned Nwoko, based on say even wetin the woman allege, like, wetin the woman wan get, say she suppose get am on her own, but she just carry her pikin and yet they no dey see am for the pikin body. This one come out like she don talk am and she talk plenty things. She give her reasons dem why she feel say they need to beat Regina mother very very well. Una know say as e dey be like when Ned Nwoko come marry Regina Daniels, like, the thing be say na small pikin wey person wey suppose be im grandfather marry. But the thing be say everybody dey talk say na wetin the woman wan get, or say na because of Ned Nwoko money na im make Regina accept to marry am. But based on base, they don dey show us love for internet. Like, you go see when Ned dey show, dey teach Regina how to play both snooker, table tennis, im dey gift am, she dey show alert, like, plenty alert, gift dem, bags dem, everything wey they dey do. But this girl don make understand say those gifts dem, say they no dey genuine. Say both the gifts dem, say even the bags dem wey she dey show, say na fake bags. Say make Regina Daniels open eyes o, make she wisen up, based on say na wise husband she marry so. Say the way e dey be, say he go still do am wetin he do on other wives dem wey don comot for im house. That man come dey carry on dey talk say, okay, wetin dey bring the lady, wetin concern the lady for this affair, based on say the shoppings dem, the money, the alert, the cars, the gifts, the outing, even shows, celebration when they dey go together, this man dey always dey show say im love this babe. And yet, like, Nigerian people, other people dey see am say true true, maybe say im love this babe. But this babe don go about, like, our blogger don come up say make we really check those gifts. Say both the Rolex watch, say no be original Rolex watch. Say the bags dem and the gifts no be better bag and no be better gift. Say na fake fake gift Ned dey give Regina. Say all those show of love, say na just for a meantime. Say make my babe get im own wahala, like, make e use im head dey grab wetin e fit grab now. Based on say as e dey be, im go still run am street as im dey run other im wife dem street. The girl even come up, like, talk the ones dem wey don comot, wey no even comot with anything. Even the last wife wey be comot, wey carry im pikin, yes, she later come back based on say be like say things come start to dey hard for her and every other thing. Now she come back to this husband, and since then say she don mele do. Say Regina no get anything much to account for. Say the cloth line, the shoes and everything, say which people dey wear am. Say even na normal one wey be say street guy go fit open for im babe, and no be say na billionaire like that. Say im dey expect make this girl use im head, make she no dey kala, like, make she no sleep on top of horse o. But any which way, the thing be say if true true those things na true, because we see say Ned give im mother house for one part of East wey dey Delta State, and according to them, they say Ned still give the woman hand to dey collect, dey snatch people land, which na just allege, because we never know the truth. Na some person na come up online talk say the woman korobi their land, like, use by force collect their land. And we don still get other information say Ned dey collect people land from their village wey make am get plenty land dem. But now, as this babe don dey talk say make Regina use im head, make im collect the ones dem wey e go collect, and if this pa Ned dey help am dey buy anything, make she do say make this man dey use im name, make no be like say im go run am street. Whether she no dey see people, other girls dem wey be get something with one on one old people dem, people like Chika Ike, though rumour be talk say na Ned Nwoko be dey bankroll Chika Ike, which na just wetin we just dey talk. The thing be say make she see people like Genevieve Nnaji, say Genevieve get estate for Abuja, e get houses for everywhere, like, even outside country, and she's living life. Say make she use her head. And at all at all, any which way, I pray make our babe know wetin she dey do, because as they dey show am, me, I see say Ned like am, but I no know how e dey be for other people mind. Abeg, my people, abeg, as una dey watch, help me follow, subscribe, like, so that you go dey get our updates dem one by follow. That one don bring us to one of the happenings wey dey happen, wey past president Muhammadu Buhari, wey be Nigerian former president, as dem don get new president since yesterday, im don come out, im don talk plenty things. So im say im decision to close border, say im no carry just start to dey close am, say im just personally close am based on say im don see say Nigerians dem no wan use their life do better thing. Say even to take care of those border, like put security to achieve wetin im do, say e take person wey dey competent very well, like person wey hand strong well well, both hand and leg strong. Say if not, say e no go fit achieve am. Say im do am based on say Nigerians dem get better weather, dem get better land, dem get people wey go fit do these things. Why e be say everything dey import am, even to toothpick, say Nigerians dey import am, yet Nigerians get everything wey dem go use take suppose get everything wey dem dey get. Say na im give am mind to kuku block the border, and say since im block the border, say im dey happy now say Nigeria don dey produce one or two things dem. And true true, e come be like say the thing be true, based on say Nigerians don dey get now, Nigerians dey farm their rice, dem dey do so many things on their own. Dem no dey quick dey import all those things since they close the border. And im talk am as dem dey inaugurate this new navy school wey they just build, wey they use 19.6 billion naira build. Like, as im dey do the inauguration now, e dey talk plenty things. Na there im talk this one come out, say and yes, say since im know say the kilometer from that place to Benin Republic na 1,600 kilometers, say that place far well well, and im dey happy say im achieve wetin im wan achieve. Any which way, say even if this new government wan open border, say im don make sure say Nigerians dem don dey produce one or two things dem wey go fit help dem achieve something for life. Anyway, that one bring us to one of the reasonable, one of the things dem wey happen, like e no too be better story. Like, what they don bring out most 20 miserable countries now wey just dey now, like 20 countries dem wey things dey very very hard, and Zimbabwe na the first country wey dey. And yes, like Zimbabwe and other countries, Ghana dey there, Sierra Leone dey there, Venezuela dey there, Yemen, Cuba, Argentina, so many of them dey. Like 20 worst countries wey be say the people wey dey there dey suffer wella, and they just dey bring am out make everybody dey pick up, make we dey know say, ah, say we need to work hard. According to them, some na inflation, some na unemployment, some like Syria na war na im cause their own, na im make so many things dabaru for their area. And any which way, I know say most of these countries dem don dey do one or two things wey go help them come out from this inflation, unemployment, poverty wey dey hold them down. My people, anyway, as una listen, help me comment, like, subscribe, so that if I dey bring my gist dem, you go dey get them one by follow. Cheers there, I will be back.